Iko, iko, iko. শেষ। আরে, ঘটনাটা আমরা তো ফায়ার কল বলে শুনছি, কলে পাইছি, লগে লগে উঠে আইছি, এসে খবর পাইছি মানে electric short circuit. আইয়া পরে মানে ঘর মালিকও গরু আনতে গেছে, কেউ নাই ঘরে। এ কারণে তো আগুন হঠাৎ করে বেশি ফট করে বড় হয়ে গেল। জিনিসপত্র সব কিন্তু আগুনে একদম চুরি হলে কয়েকটা রাখে দিল না, আগুনে কিন্তু একদম একটাও রাখেনি। বিরাট বিশাল ব্যাপার, 10 থেকে 12 লাখ মধ্যে হইতেই পারে, আরো বেশি হইতেই পারে। আর মালিকের নাম তো সুভাষ চন্দ্র দাস, বাবা অনিল চন্দ্র দাস, চরগনকি, পশ্চিম কালীবাড়ি। Acha, hor nang hwnwi chwngno kothoma rohorkha, kothoma manmani loge loge chwng phaikha, electric ni chwng short circuit nangwi nok gisti bo musukno hana thango, oro bo se je hor nangmani lewi chwng borok saima to khobor rwkha chwngno, obo hor tor thangkha, gana gani je nok tebo khamkamun, obono chwng banchiri mankha, dukan kotor mano hoite chwng chikon dekhai tuk mankha, jotoni chuba chubai.